لا سيونس غادي نحاولوا نخدموا هاد l'intégral sinus au cube x plus sinus d de x. Donc, montrer qu'il est également racine de 3 sur 3 sur 8 plus 2 sur 3 plus pi. Donc, هذه حاجة سهلة. كاين جوج تاع لي ميثود غادي نستعملو لا ميثود الأولى. دونك هنا عندنا l'intégral solution. On a l'intégrale, première méthode. هاد الانتجرال ساهل غير بنادم يفكر شوية. كاين سوا نديروها باغ بارتي سوا نديرو نحولو لسينيس كاري اكس. دونك هاهي لا ميثود الأولى بخيمير ميثود 0 حتى لبي سور 6 سينيس أس 3 اكس زائد 6 هاد دي دو اكس ديالهم كاملين سي بون. دونك حنا غادي نقسموها تولي لنا من 0 حتى لبي سور 6 sinus au cube de x d de x plus l'intégrale 0 حتى pi sur 6 de 6 d de x. Donc هاد 6 d de x سهلة غادي تخرج لنا هنا. هادي غتخرج لنا l'intégrale من 0 حتى pi sur 6 de 6 d de x هي est égale l'intégrale من 0 حتى pi sur 6 قلنا 6 d de x هادي est égal أنا غير 6 باردون ولا 6 دونك تعطينا 6x من 0 حتى ل pi sur 6 تعطينا 6 pi sur 6 موان 6 fois 0 تعطينا 6 pi sur 6 هي pi. دونك ها هي غتخرج لنا لو تيرم الأول هما قالولنا مونطري بلي est égal moins 3 racine de 3 sur 8 plus 2 tiers plus pi. دونك هو خرجنا هاد لو تيرم بقات لنا هادي. دونك هاديك عندنا l'intégrale من 0 حتى ل pi sur 6 de sinus au cube de x d de x. دونك حنا عندنا sinus au cube de x هو sinus carré de x fois sinus de x. Sinus de x fois sinus carré de x d de x qui est égal l'intégrale من 0 حتى ل pi sur 6 de sinus de x fois 1 moins cos carré de x. هاد العلاقة خصكم تعرفوها. ديما sinus carré de x c'est 1 moins cos carré de x لأن عندنا cos carré de x plus sinus carré de x est égal à 1. Donc sinus carré x est égal à 1 moins cos carré x. C'est bon? Donc est égal l'intégrale من 0 حتى ل pi على 6 de sinus x moins sinus x cos carré de x d de x. تعطينا l'intégrale من 0 حتى ل pi sur 6 de sinus de x d de x moins l'intégrale من 0 حتى ل pi sur 6 de sinus de x cos carré de x d de x. C'est bon? Donc l'intégrale تاع sinus de x d de x هو moins cosinus de x لأن الاشتقاق نتاع cos de x هو moins sinus de x. Donc l'intégrale تاع sinus de x هو كنديرو l'intégrale تاع sinus de x غتعطينا moins cosinus de x. كون نديرو هنا هكذا وهكذا غتعطينا هادي cos de x est égal l'intégrale de moins sinus de x d de x. Donc l'intégrale de sinus de x d de x est égale à moins cosinus de x. C'est bon? Donc est égal قلنا تعطينا moins cosinus de x entre 0 et pi sur 6 moins l'intégrale من 0 حتى ل pi sur 6. غادي نلاحظوا هنا بلي عندنا sinus de x هي
هي moins cos prime de x. نعرفوا بلي cosinus prime de x هي moins sinus de x. Donc moins cosinus prime moins cosinus x prime يعني الاشتقاق تاع cosinus de x تاع moins cosinus de x هو sinus x. اولا نقدروا نديرو حنا كاع d de cosinus de x sur d de x يعني الاخر هو moins sinus de x. هذه هي الاشتقاق تاع cos de x. Donc d d de cosinus de x est égal à moins sinus de x d de x. Donc moins d de cosinus de x هي sinus de x d de x. Donc هنا نقدروا نكتبوا تولي لنا هنا موان مع الموان يعني تولي لنا موان كوسينيس اكس بريم اللي هي سينيس دو اكس. هذه هي سينيس اكس لأن الاشتقاق تاع كوسينيس دو اكس هو سينيس اكس، ولكن الاشتقاق تاع موان كوسينيس دو اكس الاشتقاق تاع كوسينيس دو اكس هو موان سينيس اكس، ولكن الاشتقاق نتاع موان كوسينيس دو اكس هو سينيس اكس. هنا فوا كوس كاري دو اكس. سي بون. دونك تولي لنا باردون تولي لنا موان كوسينيس دو اكس ولا نديروها بليس ونقلبو لي بورن بي سور 6 حتى لزيرو لأن عندنا اف دو اكس entre A et B هي موان اف دو اكس entre B et A. فهم؟ هادشي قاع درتوه في لو كور. دونك في نفس الوقت حنا كنديرو دي رابيل في لو كور، في نفس الوقت كنخدمو التمارين. دونك ناقص هاد كوس بريم دو اكس ملي تكون عندكم مثلا في الانتيغرال اف بريم فوا اف هي ولا اف ان هي 1 sur n plus 1 fois fn plus 1. C'est bon. Donc غادي نمحيو تعطينا بحال مثلا بحال اللي عندكم مثلا x كاري دي دو اكس. هاد دي دو اكس غير واش حنا عندنا هنا اكس بريم نقدروا نديروها اوترومون. دونك غادي نوريها لكم اوترومون. هادي بحال اللي صاري لها بحال اللي قلنا قبيله. هنا عندنا موان هنايا اونتر 0 et بي سور 6. هنايا كوس كاري دو اكس وهاد كوس بريم دو اكس هي دينا قبيله قلنا كوسينيس الاشتقاق تاع كوسينيس دو اكس هو دي دو كوس دو اكس سور دي دو اكس هو موان سينيس اكس. دونك هايك موان سينيس اكس. دونك سينيس اكس دي دو اكس سينيس اكس دي دو اكس ولا موان سينيس اكس دي دو اكس هي دي دو كوسينيس دو اكس. سي بون. دونك بلا ما نكتر عليكم هي شويه خص غير تعاودوا لها باش تفهموها. دونك هنا عندنا كوسينيس بريم دو اكس فوا عندنا سينيس دو اكس دونك هاهي هنا هاهي في الاول كانت سينيس دو اكس دي دو اكس. هاهي سينيس دو اكس دي دو اكس. دونك سينيس دو اكس دي دو اكس هي موان دي دو كوسينيس دو اكس. سي بون. دونك هادي سينيس دو اكس دي دو اكس ها هي، وهاهي الكوس كاري دو اكس نخليوها قلنا هي موان دي دو كوس دو اكس فوا موان دي دو كوس دو اكس. سي بون. دونك نكملو نمحي هادشي بعدا. دونك هيت ايغال cosinus de x entre pi sur 6 et 0 moins avec le moins ها هو يعني plus l'intégrale
de cos carré de x d de cos de x. هذه تحسبوها مثلا بحال x carré d de x. Par exemple, la variable est cos de x entre 0 et pi sur 6, qui est égal à cos de x entre 0 et pi sur 6, plus, on a 0, x carré d de x, il y a x3 sur 3, x3 sur 3, donc maintenant, cosinus au cube de x sur 3, entre 0 et pi sur 6, c'est bon? Donc, كملوا هنا تعطينا هنا الانتجرال نتاع نعوضو هنا cos de x يعني cosinus pi sur 6 moins cos de 0 plus 1 tiers هنايا cosinus au cube de pi sur 6 moins ال 1 tiers déjà خرجناها c'est bon moins cos au cube de 0 غادي تعطينا هنا نديرو لو سيركل ديالنا pi sur 6 هنايا تعطينا راسين دو 3 هنايا racine de 3 sur 2. Donc تعطينا racine de 3 sur 2 هنايا pi sur 3 تعطينا 1 demi ولكن هنا عندنا pi sur 6. Donc racine de 3 sur 2 moins 1 moins plutôt plus 1 tiers قلنا cosinus au cube de pi sur 6 هي racine de 3 sur 2 au cube moins cos au cube de 0 cos de 0 c'est 1 donc moins 1 تعطينا racine de 3 sur 2 moins 1 plus 1 tiers racine de 3 au cube il y a 3 racine de 3 2 au cube il y a 8 moins 1 tiers c'est bon donc تعطينا racine de 3 sur 2 le résultat شحال 2 tiers moins 3 racine de 3 sur 8 donc oui هنا ما خصناش نقلبوا لي بور كانت عندنا entre pi sur 6 et 0 pi sur 6 0 لان قلعت لو سين موان هنا entre pi يعني هنا موان وهنا بليس هنا موان هنا بليس هنا موان هنا بليس لان هنا كانت عندي قبيله هنا موان وقلبت لي بور رديتها بليس وقلبت لي بور دونك خصني نكمل على القلبه اللي قلبت ماشي على سي بون دونك هنايا موان بليس دونك تعطينا 1 موان 1 تيير هي 3 donc 3 نوحدو المقام 3 moins 1 هي 2 tiers وهنايا moins racine de 3 sur 2 3 مع 3 plus racine de 3 sur 8 qui est égal à 2 tiers هنا نوحدو المقام تولينا moins 4 racine de 3 sur 8 لأن 4 sur 8 هي 1 demi plus racine de 3 sur 8 هذه هي هذه c'est bon donc غادي تعطينا 2 tiers 2 tiers moins قلنا racine de 3 moins 4 racine de 3 هي moins 3 racine de 3 sur 8 هذه لا بارتي الاولى نتاع الانتغرال دونك لا بارتي كامله الانتغرال ديالنا غادي يخرج لنا 2 sur 3 moins 3 racine de 3 sur 8 ونكملوا لها الترم اللي حسبناه في الاول هو بي ها هو بليس بي بليس بي دونك هذا هو الانتغرال ديالنا دونك 2 tiers moins 3 racine de 3 sur 8 ها هي دونك 2 tiers moins 3 racine de 3 sur 8 plus pi دونك هما كتبوها هكذا كتبوا moins 3 racine de 3 sur 8
moins 2 tiers plus pi. Donc la deuxième méthode, غادي نديرو deuxième méthode, نديرو par partie. Par partie. Donc غادي نجيو عندنا sinus au cube de x plus 6d de x. Entre 0 et pi sur 6. Donc déjà 6d de x سهلة هي 6 خرجنا pi. بقى لنا l'intégrale نتاع من 0 حتى pi sur 6 de sinus au cube de x d de x. هذه est égal l'intégrale من 0 حتى pi sur 6 de sinus de x. نفس الطريقة في الأول غير الأخرى خدمناها ب 1 moins cos carré وهذه خدمناها به. C'est bon. Donc غادي نبوزيو u est égal à u' est égal à sinus x. Donc u l'intégrale. Donc إلا كانت u' est égal à sinus x غتولي لنا u' égal sinus x u غادي تولي لنا moins cosinus x. علاش؟ لأن لو كان نجيو نديرو الاشتقاق نتاع moins cosinus x تعطينا moins sinus x اللي هي sinus x. و v غادي نبوزيوها هي sinus carré x. Donc v' est égal غادي تكون لنا v'. v' est égal à 2 sinus x cosinus x. علاش؟ لأن عندنا fn prime هي n f n moins 1 fois f prime. Donc sinus تعطينا 2 fn moins 1 هي sinus x و f prime هي الديريفي تاع sinus prime de x هي cosinus x. هي هادي. سي بون. دونك l'intégrale ديالنا i est égal à كي غادي نديرو هي uv moins l'intégrale de uv prime. سي بون. هادي في هادي ناقص l'intégrale تاع هادي في هادي qui est égal uv هي moins cosinus x sinus carré x entre donc on a sinus carré x fois cosinus x avec un signe moins entre 0 et pi sur 6 moins l'intégrale de moins cosinus de x fois 2 sinus x cosinus x d de x. Donc est égal à moins cos x sinus carré x entre 0 et pi sur 6 moins avec moins ou plus. Là il y a 2 sinus x cos carré x d de x qui est égal à moins cosinus x l'akbar al-haq fois sinus carré x entre 0 et pi sur 6 plus 2 sinus de x d de x هي moins donc cos carré de x sinus de x d de x هي moins الاشتقاق نتاع cosinus de x هي d moins avec نخرجو السين moins d de cos de x لأن d de cos de x sur t de x هي sinus x. Donc d de cosinus de x هي moins sinus x هي donc d de cosinus de x هي moins sinus x d de x. هي sinus x d de x هنا و لو سين moins ها هو moins. C'est bon. Donc sinus de x d de x est égal à moins d de cosinus de x. ها هو d de cosinus de x وها هو le signe moins. C'est bon. ها هو le signe moins وها هو d de cosinus de x qui est égal à moins cosinus de x sinus carré x entre 0 et pi sur 6 moins 2. تقدروا نتوما ديروا لها كاع هكذا cos carré de x fois
cos prime de x. C'est bon? Donc, maintenant, moins cos de x sinus carré de x entre 0 et pi sur 6 moins 2 cos carré x d. قلنا d de cos de x هذه نحسبوها بحال x. تعطينا موان. المهم هاد لا ميثود غير تعاودوا لها ساهله ماشي شي حاجه. الا ما فهمتوهاش قولوها لي في لي كومونتير نشوف شي طريقه اخرى باش تفهموها. دونك كوسينوس دو اكس sinus carré x entre 0 et pi sur 6 moins 2 قلنا هنايا x carré d de x هي x au cube sur 3 donc moins 2 cosinus exposant 3 de x sur 3. Maintenant entre 0 et pi sur 6. Maintenant moins la cos pi sur 6 sinus carré pi sur 6 moins cos pi sur 6 c'est plutôt cos de 0 c'est 1 ou sinus de 0 c'est 0 donc moins 0 moins 2 tiers facteur de cos au cube de pi sur 6 moins cosinus de 0 خرجنا ال 1 tiers على برا donc est égal à moins قلنا cosinus pi sur 6 هي racine de 3 sur 2 ou sinus pi sur 6 هي 1 demi هنا sinus وهنا cosinus هنايا racine de 3 sur 2 وهنا 1 demi donc غادي تعطينا cosinus pi sur 6 قلنا هي racine de 3 sur 2 و sinus carré pi sur 6 قلنا هي 1 demi sinus pi sur 6 هي 1 demi donc carré تولينا 1 quart moins 0 صافي هنا moins 2 tiers cos au cube pi sur 6 قلنا هي racine de 3 sur 2 au cube moins là au cube moins cos au cube 0 هي moins 1 qui est égal à moins racine de 3 sur 8 moins 2 tiers racine de 3 au cube هي 3 racine de 3 ou 2 au cube هي 8 moins 1 qui est égal à moins racine de 3 sur 8 moins 3 مع 3 moins 2 racine de 3 sur 8 وهنا moins 2 tiers هنا الاختزال غير مع هادي ولكن تبقى مع هادي moins يعني بليس 2 tiers سي بون حنا شحال خرجت لنا لهيه donc 2 tiers moins 3 racine de 3 sur 8 donc تعطينا 2 tiers moins 3 moins 2 racine de 3 هي moins 3 racine de 3 sur 8 donc هذه غير لابارتي الأولى لابارتي الزوجة donc I est égal à 2 tiers moins 3 racine de 3 sur 8 moins هذاك التالي 6x هو 6 d de x هي 6x donc 6 pi sur 6 هي pi يعني بليس pi donc هذا هو الانتغرال ديالنا نشوف واش خرجنا نفسه donc 2 tiers moins 3 racine de 3 sur 8 plus pi هي هادي دونك نتمنى تكونوا فهمتوا المهم الا عندكم دي تمارين اخرى بحال هذا الشيء مرحبا صيفطوهم لي في لي كومونتير و سوي ديسپونيبل دونك ما تنساوش ديروا هذاك الجرس باش الا درت شي فيديو جديد ولا يوصلكم و تابوناو. Donc si vous appréciez cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner et de partager la vidéo avec ceux qui en ont besoin. Et bon courage pour les examens et à la prochaine.